Mơ̆ng anai bơni ih lu pap ñe hŏ, pơwal ih ayŏng hŏ. Anai kơ dŏ apui čă blip blip anai kơ klă anŭn. Mơ̆ng kơ anai mơ̆ čă apui lĕ. Dŏ ngut tŭ anŭn. Mơ̆ tăm dih mơsĕ anŭn mơ̆n ih apui anai čă blip blip anai. Anŭn anai, adơi kiăng tơña ih biă bơ anŭn, mơ̆ng hrơi ih nao, lĕ truh ih glaĭ anai hiư̆m pă ayŏng adơi ƀut ƀat plei pla ta ƀơi ih anŭn dŏ ƀơi ih anŭn, hiư̆m pă ñu tui duah tui tơña mơ̆ hă, ñu tơña mơ̆ hiư̆m pă bruă anai pơanăp hă ayŏng. Nao Washington DC lah. Đa kơ tơm mơnuih lŏ, samơ̆ hmâo đa, đa ñu mơ̆n pran jua ñu, ñu mơang yua hmâo mơ̆n. Mơang yua yua kơ dưi truh laih pơ anŭn. Kơ dưi truh mơang laih tơ. Đa dơ̆ng ñu ƀu hmâo tơña ôh anŭn. Đa tơña, ta thâo krăn, ƀuh ta dŭng kơ ñu, hrup ñu mơang anŭn. Mơang ta dưi truh. Ñu đa, kơ yua hơget ƀing, hlơi kơ Epik anŭn. Rồi ñu đa dŏ pơ anai, ôh, tơdah ñu čang mă bruă Dega, ôh, jăm ñu biă, anŭn, đa anŭn. Kơ ră anŭn, yua kơ ñu hrăm hră anŭn, ñu dŏ tui anŏ ñu hrăm yơh, hlăk anai, hlăk anŭn, hă. Anŭn anai đa hmâo mơ̆n gŏp mơi tơña anai, gŏp mơi pơthai anai tơña. Pơ lĕ anŭn nao pơ anih Washington DC dih kiăng anŭn ngă bruă đĭ čar arăng ƀu brơi ôh. Anŭn yơh. Pơ ta lĕ về nhân quyền tôn giáo anŭn pơdah tơjuă tơlơi đaŏ, pơ mă čăm pơdah arăng mă lŏn ala, tơjuă jing tui mơ̆ jing. Tôn giáo jing nhân quyền jing lŏn ala jing. Tơ ƀuh mă čăm ruă ruih anŭn yơh. Pơ đa lĕ ƀu dưi pơdah Washington DC ôh lĕ. Pơkiăt lĕ ƀing ƀuh anai pă lĕ. Ƀing ta mĭn lŏ đơi. Yua ta mĭn lŏ yơh, yua dah anŭn sa ta mĭn lŏ, dua ta hnŏng pơhiăp ngơr, brơi arăng, ta ƀu thâo pơhiăp, biă mă ñu, ta guăng lơi, hrup anŭn ƀơh. Anŭn brơi hlơi ƀu thâo pơhiăp anŭn pơhiăp djơ̆ laih arăng ngă, hrup anŭn hă ƀơh, anŭn hă. Anŭn tơlơi ta nao bruă đĭ čar anŭn, tơlơi đaŏ ta anŭn yơh jing mă bruă kơ đeh sar, hrup anŭn hă. Yua kơ hmâo tơlơi đaŏ anŭn, ƀuh năng dơ̆ng mơ̆ng đưm hlâo dih. Arăng mă bruă đeh sar, mă bruă tơlơi đaŏ arăng lăm. Lăm kơyâo bơrơkal. Lăm kơyâo bơrơkal yơh jing lăm đeh sar ta, yua tơ grah ta djai yua kơ brơi ană plei pla, djai brơi ană tơring. Tơdah anŭn ƀing đaŏ ta ƀu lăm ôh, ta đaŏ mơ̆n samơ̆ ta đaŏ anŭn ta ƀu hmâo lăm ôh kơyâo bơrơkal anŭn, hrup anŭn hă. Jing hơget ta tăng mă bruă hơget hmâo lĕ, ƀu hmâo tơlơi yua ôh, hrup anŭn hă. Anŭn jing brơi ta mă bruă kơ đeh, kơ tơlơi đaŏ ta anŭn yơh, kơjăp anŭn yơh, jing mă rĭm mơnuih đaŏ, đa dưi hmâo čar, ƀơh. Yua arăng hmâo tơlơi thâo, hmâo tơlơi adai, anŭn hă. Anŭn ta ƀuh ră anai, anŭn tui hă ƀuh ră anai anŭn. Ƀing Yuan, ƀing hă anai anŭn, ƀing Yuan hmâo mơ̆ ñu nao tăm grup ih anŭn, ñu hmâo lĕ gah đaŏ Tin Lành hmâo mơ̆ hă? Nao pơdah tăm anŭn hmâo mơ̆? Ƀing Yuan. Hmâo mơ̆n, đaŏ Tin Lành samơ̆ kâo ƀu thâo klă ôh, yua dah năng ai arăng nao hơbĭt hrup, yua dah anŭn mơ̆ đaŏ Phật, đaŏ anai, đaŏ dih đôč anŭn hua hao hơget. Jing ñu hrup yua kâo anŭn, tơdah ƀing khŏp nao, tui mơ̆n hrup anŭn hă. Yua ƀing khŏp anŭn ƀu hmâo nao, jing ƀing Tin Lành hrup kâo đôč nao. Tơdah kâo nao lĕ, tơdah kâo thâo hă, anŭn ƀing khŏp, khua ƀing khŏp, thâo djai, thâo, tơdah kâo tui pơdah ƀing, yua kơ ƀing tơlơi đaŏ lĕ. Pơ ră anai anŭn ƀing rĭm kiăng ih glaĭ mơ̆ng anih Washington DC dih tơm čô anŭn lĕ, laih dơ̆ng ƀing ih, ƀing mă brin thơ, ƀing wia mơtuôt ñu nao bưp dơ̆ng mă ih, ñu nao iâu ih črông sai dơ̆ng mơ̆. Tổng kết glaĭ cuộc họp anŭn, tổng kết glaĭ anŭn ta nao bưp bruă anŭn. Ñu nao tôm dơ̆ng mơ̆. Kâo jing čă tui đôč, ƀu djơ̆ kâo mă bruă, mă bruă lĕ ƀă tơdah gơñu pơjao bruă, anŭn hlăm gơñu tui rai kơ ƀing mơ̆ng kâo, ñu ƀu hmâo pơjao bruă tơ kơ hrup đĕ yô đôč hrup anŭn, ƀă. Đĕ yô čă tui đôč anŭn hă. Čă tui gơñu đôč anŭn, hlơi tơdah gơñu pơjao bruă anŭn, aga, tơdah ñu črông sai, črông sai mơ̆ng aga dih. Anŭn hă. Črông sai mơ̆ng sang adai mă brin anŭn, hlơi kơ mơ̆ng khua sang yang ƀing gơñu pơ anŭn, anŭn hă. Anŭn gơñu črông sai. Tơdah gơñu črông sai dŏ gơñu hiam mơ̆n. Dah ñu ƀu hmâo tơlơi sai, kâo dêh ƀu thâo mơ̆n hrup anŭn dêh ta dŏ taih hrup anŭn hă. Pơ anŭn, tiểu bang ih dŏ, ih dŏ Rơlai, tiểu bang Rơlai anŭn dua čô dua ih jing ih, dua kơ ayŏng Klưn ih jing nao. Dua mơ̆n yơh. Pơ ƀu kơ ƀuh ƀing wơ̆t ƀing lăk ai, ƀing đah bơnai ƀing Dria, đah ƀing dŭm čô đah bơnai ƀing nao djă anŭn, ñu yua ƀăng rôn, Yuan yua ƀăng rôn rup anŭn. Dua čô ta hmâo, yua dah čơđai, đah ra anŭn. Dua čô. 13, dua anŭn, ñu prŏng laih, yua dah thŭn ñu ƀu thâo krăn dŭm thŭn anŭn dah. Đaŏ anai jing grup đaŏ gah sang jơnum mă ƀrin anai jing. Anŭn yơh. Pơ sang jơnum gah ană čư̆ dah jing sang jơnum lŏm kơ Krist anŭn hmâo mơ̆? Ƀu hmâo ôh. Ƀu nao ê. Anai ñu ƀu thâo kơ đaŏ ê, ñu ƀu thâo ôh anai ñu, dah ñu thâo ñu nao mơ̆n anai ñu. Ta mĭn. Ta ră tơ anŭn, ñu hiam hloh, yua kơ ñu ƀu thâo anŭn. Jing ñu ƀu hmâo nao. Ta kơ kơnh ta ră ñu ƀu thâo anŭn, kơnh ră anŭn, ră ñu kơ ñu hmâo tơlơi rơgơi lĕ. Ta ră ñu ƀu thâo kơ ñu ƀu čang ôh hrup anŭn. Tơdah ta hmâo tơlơi rơgơi, ta khŏm thâo, ƀuh mă bruă, tơdah kơ ñu mă bruă đĭ čar mơ̆n hrup anŭn ƀuh. Mơnuih mă bruă đĭ čar, ñu khŏm hmâo thâo, laih anŭn khŏm hmâo anŏ pô čang nao, khŏm thâo ñu yơh, khŏm ƀuh yơh hrup anŭn hă. Tui anŭn jing ƀing mă bruă đĭ čar. Tơdah anŏ arăng mă bruă đĭ čar wah, gơñu ră ñu ƀu ƀuh ôh, ƀu thâo ôh. Hiư̆m pă gơñu ră gơñu rơgơi đĭ laih anŭn ƀu thâo ƀuh ôh, ƀu thâo ôh. Hiư̆m thâo djơ̆ dơ̆ng. Tơdah ră ƀu gơñu tui anŭn hiư̆m thâo. Anŭn hă. Anŭn hă anai mơi dŏ pơ čar Thái anai, wơ̆t pơ lŏn čar Việt Nam dih iâu rơkâo anai hiư̆m anai ayŏng mă lư, ñu lĕ anai. Ñu lĕ ta đuaĭ kơ Yuan dŏ mŭt, ta kơ Yuan dơ̆ng mơ̆n, ñu lĕ kơ anŭn lah. Nao lĕ anai rơbat hăng Yuan, nao ur, nao pơdah, nao ur krao kơ Yuan. Kâo lĕ pap ñe hŏ, ih khŏm thâo hluh dơlăm kâo lĕ. Quốc tế ñu ƀu thâo krăn arăng ngă hră lian kâo hmâo tŭ. Kâo lĕ kơ ñu anŭn. Hră lian anŭn ƀing nao pơ hma lian anŭn mơ̆n, ƀing nao hrăm hră ƀơi anŭn mơ̆n, ƀing ngă bruă đĭ čar ƀơi anŭn mơ̆n. Bruă quốc tế ñu thâo tui anŭn yơh. Ih khŏm nao pơdah yơh. Ih hmâo bruă hăng Yuan lĕ. Pơ ih hmâo bruă hăng Yuan, ih ƀu pơdah hăng Yuan, pơ ih nao pơdah tơdang Jrai đah, ih nao ta hmâo bruă hăng Jrai đah hă, hmâo bruă hăng Mi hă, kâo lĕ kơ ñu anŭn. Anai ñu thâo hluh abih anai. Kâo pơdah abih anai, dŭm ayŏng adơi, hlâo ñu đing lah. Kâo ƀuh ñu ƀuh ƀing ayŏng adơi ta lĕ nao pơdah kơ Yuan, đa lĕ đaŏ anai đaŏ kơ Phật yơh đa. Ƀuh yơh. Đa lĕ đaŏ kơ Cao Đài đa. Kâo lĕ djơ̆ ôh, ƀing ih anăm tơwăl ôh. Bruă Liên Hợp Quốc lĕ ta mă bruă chung. Ñu yua anŭn, Hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo anŭn. Ƀu djơ̆ riêng kơ mơ̆ng tơña, ƀu djơ̆ riêng kơ Yuan, ƀu djơ̆ riêng kơ Đê, ƀu djơ̆ riêng kơ ƀing tơpul Mi Prăng ôh. Abih bang rơbŭt ƀơi anŭn yơh, kâo lĕ anŭn. Anai ñu thâo hluh yơh ta. Tui anŭn yơh. Tơlơi ta nao pơdah anŭn ƀuh, bĭt mơ̆ng Yuan. Anŭn, anih anŏ anŭn jing sa anŏ. Yua dah Yuan ăt pơdah anŏ anŭn mơ̆n ta, pơdah anŏ anŭn mơ̆n, djơ̆ ta mŭt Yuan ôh, hrup kâo mŭt anŭn. Yuan pơdah, yua hơget čar ñu, arăng tŭ ngă tơlơi đaŏ ñu. Ta pơdah, yua hơget čar ta, Yuan tơjuă ta, hrup anŭn hă, ƀuh, hrup anŭn hă. Jing brơi Yuan thâo, dah kơnuk kơna Yuan thâo, anŏ gơñu ngă gleh ta dôm čô, ngă Yuan gơñu pô dôm čô, hrup tơ hmâo tui anŭn hă. Tơdah ta ñu ngă kơtang tơ, arăng ƀuh yơh ñu čeh reh biă mă. Tơdah ñu ngă ta ƀiă ta Yuan ñu pô lŏn, arăng ră anŭn jing yua kơ čar cộng sản, jing ñu tơ ngă ƀu thâo nao dân tộc, dân tộc dih ôh, ƀuh anŭn tui anŭn hă. Anŭn. Anŭn ta hŏk mơak mơ̆ ayŏng adơi, abih ayŏng adơi ta dŏ pơ ih dah čô ta ih, čô ta ih anŭn abih bang bruă anŭn ta hmâo kaih ôh ta mĭn anai yơh. Anai čô nao čô kơdŭn glĕ, čô nao čô măt hĭ. Abih ta či jing jĕ bruă anai yơh. Adơi ta ƀuh anŭn djơ̆ ta mơi anai dŏ tơnap tap, anai dŏ tị nạn anai lĕ. Mơi čang rơmang biă mă, wơ̆t kơ ayŏng adơi ta dŏ Việt Nam dih anai dŏ čang rơmang biă mă kơ bruă anai. Pơ nao lĕ dŏ lĕ pơdơ̆ng mă bruă nao Mi, nao blơi nao sang Mi, blơi nao dêh Mi, đa wơr abih ană ƀôn sang ta. Yua anŭn ayŏng adơi ta ñu ƀuah ih thâo ayŏng. Ƀuh anai pơdah ôh jing. Anŭn lah. Anŭn ta ră ruai biă dơ̆ng ta anŭn, yua ta gleh lĕ, gleh mơ̆ng ƀing Kơro dih lah, yua phŭn lah, anŭn ba jơlan lah. Tơdah gơñu Anăm ngă FULRO hlâo dih, ta kơnơ̆ng dŏ pơ plơi đôč ƀu, Yuan tơ juă ngă gleh ta tơlơi dih tŏ mơ̆n. Ta ƀu hmâo anih nŏk ƀăng ôh ƀă. Jing mơak yơh, anŭn yơh ƀă. Anŭn. Anŭn gơñu rĕ ba jơlan ngă krŭ dơ̆ng. Truh pơ anŭn ƀing tha ma ta ba jơlan krŭ hlâo dih. Hlŏng luč puč ñu pơtuah ta dơ̆ng ƀă, pơhiăp tơ anai, hiăp tơ dih dơ̆ng ƀă. Hrup tơ anŭn hă. Ƀu čang ngă bruă dơ̆ng, arăng ngă bruă ƀu čang djru dơ̆ng mơ̆n hrup tơ anŭn ƀă. Hiư̆m pă tơlơi krŭ kơ ñu, ñu pơdơ̆ng hlăk hlâo kơ ñu kĕ khal. Ñu ƀuăn rơ̆ng ñu pô, tơdah ñu ngă sah anŭn, tơdah ñu ƀu čang bruă kơ dêh čar. Anai prŏm anai čơrang čŏk kơ. Anŭn hă, anŭn hă. Anai truh pơ anai, anŭn pă anai, anŭn tĕ ƀă. Wơr pih. Ñu pô pih, tĕ pô pih, anŭn hă ƀă. Ñu rơbit, ñu anai, ñu ƀu hmâo hrup anŭn, yua dah rơbit ñu ƀu hmâo lăm kơ yua pơkăl, hrup anŭn, prăk. Yơh, ayŏng ơi. Anŭn bơni ih lu ayŏng hă, hmâo mông ta ruai lu dơ̆ng ayŏng hă. Kâo ih dih tơbit ih ayŏng, anai abih mông, anŭn kâo hmâo 11 mơnit anai ayŏng ah. Anai, bơni lu, anai, anŭn hmư̆ hiăp yơh anai, huă đa anai. Huă đa. Mông plung hmư̆ hiăp.